Ngihlukumeze kakhulu kodwa kunjalo ngiyamthanda. Hey, bekangihlukumeza lona. Hayi hayi. Why kuya manje ke? Tshela amanga ngoba ufuna ukuhlawula umntwana. Awubatsheli nobatshela. Awufuni ukuhlawula umntwana. Ela wena uyangijwayela wena. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela wena. Ngiyakuhlanyisa. Uyangijwayela wena. Delela lo wena, delela wena. Wena ujwayela kabi, ujwayela kabi. Yazi wena ujwayela Na okay wena uyayifuna leyo ngane ngoba uhlulwa yilena ekhona uyayifuna leyo ngane wena. Oh wena uyifuna wena. Engathi uyayifuna wena ingane njalo ngoba uwohle. First of all, moshimane o shapela heno and moshimane se ka o shapela heno so wena o fa moshimane ju o ya o atelle family ya hao. Sempilweni kukhona izinto tse re di ratang mo bophelong, but if di sa add purpose ko maphelong a rona, mele re di shiye. Ngiphamisela isandla ukuthi ukwatele ukuthi mina ngibhacile. Wena sizinto waye bomphakamisela isandla. Angizange ngiphamisele isandla, unamanga lona. Uyamnyanyisa, unamanga. Nakhona yi-self love lena yini ekubuyisa kuye kumuntu ubuyelani ko mothong o tsebang gore a ka o shapa ka lebotlolo phela motho o sa ka o hlabang ka thipa so o kgutlelang ko mothong o etsang jwang? Wena Jabu, number one, uZinhle wafika la wondile for the 5 past months unonile. Kusho ukuthi yabani songifuna ngoba sekawondile, sekawondlekile.